Cugwevu ni igikino c'umugambi PAEEJ. Ni igice c'16. Hizi sazi zinanuka kweli eh? Inzoga ya bosi kweli eh? Dereka hasi zigatanguranwa pu pu have mwambunuza mwe urabona. Yewega yewe, aha hantu nahaheruka kera pe. Waheruka kera nyine, none gashaka usigaye unyishima ko ntuze no kundaba eh? Jewe ahubwo sinzi. Oya sha Jackson, mba nagize akazi kenshi bigatuma ntotatiriye n'abakozi bonyine. Reka reka reka. Eh. Kumbesha n'umutima mubi. Oya. Ukawumeranja n'ubwishime. Oya, nukuri. Ako kazi gatuma kakuhebesha abagenzi ni nyabaki? Oya, negative. Kandi nyene warababaye ngo sinza ko kuraba. Cane nyene. None wowe basi kutigeze uza kundaba, ntiwari ngaha? Jewe Jackson nta mutima mubi mfise n'ikimenyamenya kira, ahubwo na wewe cako hamureke kumbesha akira. Jackson, byasiye. Akira akira. Aha twavuga Kutinya. nuko uranywa muri aka gatondo. Hoho. Noneho ho urazi kuri ku kazi ga Jackson. Ah, none jewe ubona ndiko ndanwa ko ndiko ndiyogereza amenyo? Utoza amenyo siko. Yeah. Ariko sha Jackson, kubera ko umeze uko nuko ari wowe impanuro namba uratanguye. Naguhaye kubera ko uzirenga ku vrema. Ah, wabonye ko utanguye guhara. Oya Jackson, urambabaza nukuri. Ugira urire ngaho bavuga ngo ndagukubise eh? None ikintu nononye ni igiki? Aho utambeshe Jackson, ntubona ko uri kuronona akazi n'ukuri? Oh, Inzoga zo muri si kino ngombwa. gitondo uraba uko zakugize. Erega je nagira ngo ni ukuyigirisha. Sikwigirisha, none mu gitondo hagize iki? Oya, n'amakosa n'ukuri uriko urakora. Ugira ngo ubu wagumira ku mugoroba sumira mu gitondo, ibyo wihaye n'ibiki? None uribuka ho ko hari ibyo ubwirizwa gukora kugira ngo ingurane y'abandi uzoyisubize ga Jackson? Nivyanka uzondihira. Inde? None nuri chéri wanje. Ati chéri wawe. None utekana ntiharagera aho nanirwa no kuriha. Oya, n'ukuri kw'Imana urateye isoni n'agahinda Jackson. None ko wanyanse undondera kwike, ndeka ninywera icupa n'umubosi birajana. Si ibyo na gato Jackson, mu masaha y'akazi nyene n'ukuri. Aha ndazi neza ko umeze uwo ko ataco uza gushobora guhereza amaboko. Utimpereza amaboko caravuye mw'induru, ubu jewe no kugendura ko abakenagizwa banje bariko babikora neza. Abakenagizwa? Bakabikora nanje nsoma. Aha rero kumbwira ko ataco ugihereza amaboko turetse ikirahuri, Jackson? Jewe ndaheruka kera uciye akenge. Urababaje Awumva n'ukuri. Ikindi nokora ari iki kandi nzi gupanga akarere neza. Noneho ho Jackson, Ratanguye kurira. woba waributse ko hari ihayanishagurisho ririko rirategurirwa urwaruka rw'abanyamitahe? Ibyo nabyo by'abanyamitahe wari wabimbwiye. Nabikubwiye Jackson. Mbe basha unyumvira icabona yarinde? Ndiko ndarota cane? Oya, mbwira. Aha nyene igihe tubivugana tukavyuzuza byasigaye hamwe twari duhagaze. Ah, niba ari bimwe by'ama foire d'exposition, no sinzogeza ikirenge. Kubera iki ga Jackson? Oya, vyonduhija kandi iminsi nkeneye kwiruhukira. Uti ni kuri ntuzoza Jackson? Simonyoza ikirenge. Ese umwanya nataye ngo turiko turabivugana, icyo uzoronka utarushe n'igihiga Jackson? Oya, aho narushe harakwiye. Jewe ivyo bindi biza kungora bindaza nasinziriye, siho ndi, siho ndi. Erega jewe naratsinze uburuhe. Ariko Jackson, vraiment ninde by'ukuri yakurotse? Urakomeye kweri. Wose uguzumba uko uvyibaza. Oya, oya, nukuri. Mviza abakozi nawemeraniye banke ndayiriya icupa ndacumita, none ibindi umbaza n'ibiki? Jewe nzoguma ndakubwira. Eh. Ibi bintu by'ubunebwe wadukanye n'akaborego, Oya, reka, woshaka wobiheba gezaho. cyangwa ukagabanya. Reka sha kuba wigirisha. Nukuri kazi Ico kawe. nakubwiye kitumvikana ngaho ni iki eh? Ubu rero waranye nzunyima byose. None utanguye no kundera imisaya. Oya, nta misaya nokurira, urabizi. Mbabazwa nuko utabona ko hariho abariko baraguhuvya. Eh, ari wewe uratanguye, abo rero ni bande? Eh, utanguye ivyo, ufata inzira yakuzanye uze guha amategeko abakozi bawe. Urabona hajya wanyanka wibaza rero ngo sinzoba umubosi, ondoka kure. Shefu, raba rero aho ubu niho tugeze. Ah, ndabona ntisi bibi kwera, ahubwo kuraje cyane. Murakoze cyane. Ego. Nukuri turi ku kivi cyane, kandi hariho n'abahora baza kuraba uko tworora kugira nabo baje kubikora nkatwe iwabo. Nivyo. Ndumva muri itara rimurikira abandi kwera. Yego. Nenda kubaze, muri bo baza kurahura ubwenge haba harimwo ugwaruka? Yo, ahubwo nibo baza ku bwinshi. Duca tuboneraho n'akaryo ko kubabwira ko bokwegera PAEEJ ikabafasha kuronka umutahe wo gukora imigambi yabo. Ni vyiza cyane. Mbaha naho mwakose ko muri tonga ari rinini? Yo, oya, iri tongo twarisabye komine amirariduha. Kandi ga ni hanini, ntuhabona ukuhashika hariya epfo. Mbo nukuraba ikindi rero muhakoresha. Twaravuze ko nitwamara kubona ko ivy'inkoko vyifashe neza, tuzoca dukoresha inyungu kugira tugwize imbuto zirobanuye z'ibiraya. Voilà, nuko ni muri PAEEJ tubitegekanya. Ntidushima ko hari abatangura imigambi ibiri icarimwe. Dushaka ko umugambi wa kabiri ukorwa mu nyungu yavuye mu mugambi wa mbere. Ha, ivyo turavyibuka kweri, nico gituma twavyubahirije, ariko n'uwo mugambi wundi uri ku mitima y'abanywanyi. Nukuri ndabonanye n'icubahiro umukuru w'igihugu cacu, ivyo yasavye mwarabishize mu ngiro. Reka, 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 reka. Twari kureka umuntu yiyumviriye kutuzanira PAEEJ, we wumva gute? Mwari kuba mumuhemukiye basi. Basha, uko yabisavye niko twabikoze. Aje. Ntitwopfa tugiye kubiri n'umugambi w'igihugu. Nukuri ndabakeje, kandi aho amaze kugendera hose mu bafashe mu mugongo na PAEEJ, ibintu bimeze neza cane. Ikindi kandi, aho iwacu ukeneye umuswi, inkoko, amagi, yahora arinda kuja kure, ariko ubu rero ntawe uzosubira kuruha. Ye, ico rero kirakomeye cane, ni navyo dushaka muri PAEEJ, kuko mwiyumviriye kuzana ivyo abanyarudima bakenera mugabo bakarinda kwisumira kure. Ash, ico twaragitoreye umuti kandi ntidusubira inyuma. Neza cane, ivyo rero biraduhimbara kuko tuba dukeneye imigambi iza korohereza ababa mu burere irangurirwamwo. Ntakubeshya shefu, PAEEJ yaje hageze, kuko umugambi wacu uzofasha twebwe benewo n'abanyarudima bose. Hera barera ingene zingana. Ego basi, cyo izo nkoko n'akaroruhore hewe, ingene zisa aka kanya ziza zingana uku kweri. Inkokokazi ntiyumva ko zatanguye guteterera. Basha, umugambi waramye ko mugeze aha rero, iterambere mwaricakiye. Ego, nukuri. Basha. Aho umwimbo turawubona, ni ugukomeza ibikorwa gusa. Basha, ntuzokwitinye, murazi ko umwimbo ubaye umusesekara ko tuhari kugira ngo tubafashe kurondera amasoko. Ikibazo cyo kugwiza umwimbo gushika ku musesekara kiturekere, turakibona. Basha, nzovuga ivyo nabonye n'ivyo numvise. Koperative Ucugwepfo rwaruka rw'inyarudimba igeze ku ntambwe. Ibi rero turanabikesha umuganga ajejwe ibitungo, aho ku mutumba arahaca kenshi. Sawa, nta remarque arabaha? Oya, oya kweri, yaraziravye atubwira ko zimeze neza. Ku bijanye no kuzifungurira naho nyene yasanze ivyo yatubwiye twaravyubahirije. Basha, je ndumva ni sawa cane. Yo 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 yo, kwari uko rero mwebwe bandanya mugira inguvu, nanje ku ruhande rwa PAEEJ tuzokwama tubaba hafi mu vyo muzodukeneramwo vyose. Asha, turashima cane ingene mutwitwararika. Ico ndabasaba ni ca kindi nyene, mushishikare mukorana inguvu nyinshi kandi mukorana ata buryarya. Nukuri twebwe twaramaze kwifatira ingingo, biguma canke vyoroha, tubwirizwa gushika ku mwimbu ufadika. Aho rero ko mwamaze kwiha intumbero, ndizera ntakekeranya ko muzobishikako. Nukuri twebwe turakora, kandi ndiko ndabona umwimbu wowo tuzowuronka. Bo kuronka muzuronka kuko murakora, kandi amahera muzoyaronka. Reka rero nje ahandi ntibunyirane ntaragendera aho nateguye hose. Cugwevu ni igikino cy'umugambi PAEEJ. Ngaho wa muhungu, wehe nani ye, ntubona ko uhatswe? Nagira mpombe kabiri no kuri kwimana. Canke vyari vyaheze utankwera. Ugenda urayayaza muraba imbere. Reka nicire ino naho ntabona ico uvuga wobuhomvye. Shano ampombye mbere akarengana kabiri wa muhungu. Agacupa ko bakabaye pi n'umujama akabara bwanuye. Ipu nakumvise washize icupa imbere bawihisha. Jawa muhungu, uwo shaka yo kwinywera kwere. Hari mwene wacu avuga kwa data wacu. Bijya biduga biva hanze muhungu byaramuhitanye. Kandi rero shaye kibabaje ari kinege. Abavyeyi basigaye bifumbereje mama. Ubuzi ibiduga biva hanze cyane bibuka ko mwino minsi atayindi diri igezweho atari kuja hanze. Utawumva ngo nakageze hariya ubundi ngo hariya akandi ndakubwira ntunabimenyaga. Ye wa mugabo barabigira ibanga rimwe rirenze je sinzi. None ga muhungu wabimenya gute kandi badasezera? Ngo usezeye bica bipfa. Tubaraswaganya bijya siko numva. Ahubwo benshi bareka kubivuga kubera nyene bibaza ko boca babaroga bigaca bipfa. None guhunga igihugu niho nyishu ico kibazo. Iyo baja hoho nta bakene bariyo. Tembere biransiga. Reka sha. Wowe kene ugakenera aho batakubona. Oya reka niyo hatagira abantu batabona ko wowe ukeye. Noneho nk'ugwaruka je simbona igituma ruta umwanya rwiruka iyo hanze. None gamani habuze ijobu za bien wewe baricomokera nyene. Naje wiyomba vizi inoti nk'izo ziwawe. Washigira iki? Nari imyoreye. Sha je kabisa gukura ikirenge ngaha aye ntibizoroha. Inoti nzoyifatira hanyene kwanza ndiko ndayifata. Erega na jewe wa muhungu niwumve mvuga guco. Sinzova aha. Ahandi wompa biri imeze neza iri climatize atari wacu ni. None kadona ntubacarindiriye akazi leta izoguha. None hari ikindi je nzokora? Oya burya bariko barakantegurira sha barahaza umutwe wanje woko wuzuye. Twawuruzuye. Aha biriri kirategurwa. Yamara urabakora projet wokora baheze kagufasha kuronka inoti. Muhungu ndazi ko benshi mufise ubwoba bwo gukora ngo mwohomba. Oya reka mu bahomba jewe sindimo. Wabonye ryari ubwenge buhomba? Reka ivyo bintu. Ubwenge n'umutahe udahera. Reka ubwoba ingo dukore. Reka benshi batinya gufata risike biyungunganije ngo bohomba. Jewe sinatimvye nari ntubona ko nkaze. Shajagize. Oya mwishwa nje ndakunda amahera. Ariko amahera ava mu kazi gacafuye. Nko gusudira. Wapi kwe? Aho sinzayo. Utakaza gusudira rero nako bucafu. Wanyumvise na. Kuva ubu nta cupa nzosubira kuguha rivuye mu kazi gacafuye. Urabona? Babarira nawe. Ururimi rwanyereye Jackson reka. Rutanyerera siko. Ariko ntuzonyime icupa nawe. Umvira ndagusabye. No. Ndakwihanije ntuzusubire. Nejo bundi. Uriko uravyumva neza. Ntuzongere gusuzugura akazi k'umuntu. Reka kubicira mu Uragenza impuzu zawe zisukuye zo zagusororera. Urabona? Sori rero vyaheze reka tubireke. Gusa nyene upfuye gukara ntarakubwira ijambo ryiza. Ivyo uvuga vyose uvuga ibindi. Apana vy'akazi kanje ka minoti. Oya bijya twavyihojeje. Navuga rero ko ufise inoti wa muhungu we urondera akabebi kaze karakuryohereza ubuzima. Erega nico gisigaye. Wapi muhungu? Asha ngo barahombesha wa. Jagiso n'abantu ni babi. None ababivuga ntibashaka ko nawe ubaho. Kandi nani? None niba bihombesha ko abantu batabiheba. Najewe hari igihe mpora mbona idemu muhungu nkabona ko Imana yigize umuntu basi. Umve ubu wanga Imana yarahinduye urutoke. Kandi bajya bose ufise ikashi ni twende. Ugira wosubira gutambana nanje muri karaoke. Akakubinyibutsa urazi ingene waza urantera amavi ngo uriko urantangisha. None sivyo rero ndakubwira hagiye mbi inkumi naho noguwonyora niwe woza ba pardon. Ndonderera rero bebashe wa telefone ninde? Murabo mwitabe none. Alo. Sawa. Ni sawa. Sindaheza kubikora, uzoza inyuma y'ukwezi nzoba nahejeje. Urabona ngo aza kunshira mu kiyago. Voilà, il faut kwiyubahiriza nk'umubosi. Ayayaya, oya vraiment. Kuri iyi si sha hari abantu bagorana. Ege ntamukupira ko n'ubu yaba ariko arangora. Imiryango n'amadirisha vyiwe azobitora ukwezi guheze. Ahubwo ugikoze neza guca utera uyizimya, nubwo yobitora inyuma y'amezi 2. Erega abantu bohava bakumenyera. Nobemerera jewe no kuza ndicira agateka. Batanyubashe ntiyubahe kandi niyubahirize, nibo bampaye, nebagende hariya. Bamenye ko uri umupatura bushitse kandi w'icubahiro, utari imbundege. Zurabakupirako bamwe bamwe. Mere nka ba bandi ngo inamba zose bloka. Si uko nyene, ntawe nzokwemera ko anyifatira. Ivyo ntibishoboka. Yitwaza ngo yampaye avase, ntazi ko noyamusubiza nkaraba ko avyisubiza. Urabona. Dufatiye kuri iki gice cya 16 c'igikino c'ugwevu duhejeye kumviriza, umugambi PAEEJ ubashikiriza ubutumwa bukurikira. Turumvise ko Jackson yamaze gusubira gutabwa mu ngeso mbi nabo yita bagenzi biwe Donald na Hondosi, gushika no ku kazi atagikora, ahubwo gusa akaguma mu inzoga guhera mu gatondo. Ivyo akaba aribwo babonye ko babishoboye, ubu naho batandukiriye kumukwega kwegera mu buhumbu, kandi murumvise ko ico ciyumviro Jackson atacakiriye nabi. None dufatiye ku ntambwe Jackson yari amaze gutera mu mwuga we wo gusudira, ubwo ibikorwa vyiwe bizohava bibandanya amarembe koko? Ni mu bice bizokurikira. Hari ico mubaza, hamagara canke mwandike ubutumwa bugufi kuri 68 401 040, canke muhamagare kuri 22 40 51 46. Cugwevu ni igikino c'umugambi PAEEJ. Muzohora mugikurikirana iminsi yose ku wa gatanu igihe c'isaha 12 zo ku mugoroba ku kinyamakuru Shikiriza.